Халӑха спорта явӑҫтарассипе Чӑваш Ен малти регионсенчен пӗри. Республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнисен сывлӑхне ҫирӗплетессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче Муркашра 60 ҫултан иртнисем хушшинче волейбол турнирӗ пулчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ку спорт уявӗ Муркаш тӑрӑхӗнче ҫулсерен вӑй илсе пырать. Иртнӗ ҫулсенче тупӑшӑва виҫӗ-тӑватӑ команда кӑна хутшӑннӑ пулсан, ку хутӗнче ултӑ ушкӑн хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Спорт ветеранӗсем ялсенчен те пуҫтарӑннӑ. Чи ҫамрӑкки 61 ҫулта, чи асли вара 77-ре. Вот ҫак вӑйӑ вӑй илсе каять. Тӑватӑ виҫӗ команда валли ӗнтӗ кубоксем илсе хатӗрленӗ, грамотӑсем илсе хатӗрленӗ. Вӑйӑ питӗ килӗшет аслӑрах ҫулхисем валли. Ҫак вӑйӑ ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ӑрӑва воспитать тунӑ ҫӗрте те питӗ кӑмӑллӑ. Значит, ҫамрӑклах спортпа туслӑ пулсассӑн, мӗнле калас ӗнтӗ, вӑл спорт вӑйӑ парать, сывлӑх парать. И спортпа туслӑ ҫын вӑл яланах ӗҫре те маттур. Вӑйӑсем хӗрӳ иртрӗҫ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем хӑйсен чун ҫирӗплӗхӗпе ҫаврӑнӑҫулӑхне, туслӑхра пӗр-пӗрне ялан пулӑшма хатӗррине кӑтартса пачӗҫ. Аслӑ ҫулти волейболистсенчен ҫамрӑксен вӗренмелли кӑна юлать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ветерансем пирӗн питӗ активлӑ, питӗ пултаруллӑ тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн 16 территори отделӗсенчен пирӗн пурте активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Николай Иванович пире ҫакӑн пек уявсем кӑна ирттерме пулӑшмасть, вӑл пире автобус йӗркелесе параканӗ те, эпир концертсене, театрсене Николай Ивановичпа ҫӳретпӗр. Турнир пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑна Аринин ял тӑрӑхӗн спортсменӗсем йышӑнчӗҫ, иккӗмӗшсем – Ҫатракассисем. Пьедесталӑн чи ҫӳлти картлашки ҫине вара Уйкас Янасал ялӗн команди хӑпарчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене дипломсемпе тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Иван Макеев.